Regarde autour de mon pied. Ça gicle. Regarde. L'eau est empêchée, mais elle est là. Tiens, je pense qu'il a laissé perdre cette fortune. Regarde, Manon, regarde. Regarde toutes ces fleurs, dans le cueillir. Regarde la maison. Ni acheté, ni loué. Et pourtant, je suis ici chez moi. Eh bien, si vous étiez né ici, comme votre pauvre mère, on vous appellerait Jeanne de Florette. Je suppose que tu passes près de la source avec un sac de ciment sur le dos. Tu glisses, tu tombes et paf. Le ciment va tout juste boucher le trou. Mais dans les terres dont nous avons hérité, il y a une source. Une source? Quelle source? Elle figure sur le cadastre dont le notaire m'a donné une copie. Il vendra. On porte plus, mais ça fait moins d'ampoules qu'une pioche. Puis, c'est souvent qu'un paysan devient bossu, mais c'est rare qu'un bossu devienne paysan. Mais jamais de la vie! J'en ai, je demanderai le bas où ma mère est née, et où j'espère finir mes jours, fortune faite. Papa, il n'y a plus d'eau! Galinette, si nous avons encore quelques belles journées comme ça, c'est pas avec deux ou trois bidons qui pourra sauver les maïs, le potager et tout le reste. Hein. Du Fils et du Saint-Esprit, je te baptise le roi des œillets. Galinette, les œillets, quel celui de prendre par un. C'est la fortune qui gisque, regarde. Manon, ne cours pas. Manon, je t'ai maté. C'est parce que je t'aime, Manon. Je t'aime. Je t'aime d'amour. Et je te donnerai tout parce que je t'aime. Raconte. Elle ne coule plus. Plus du tout. Plus une goutte. C'est le leur aussi, papy. On est foutus. Mais calme-toi. Ça doit être un crapaud qui bouffe le tuyau ou une couleuvre. C'est pas possible. Elle s'est pas arrêtée depuis 50 ans. Je te l'ai dit dans la colline. Je t'aime d'une façon que c'est pas possible de le dire. Et tout le temps je te vois, tout le temps je te parle. Quand je mange, ça n'a pas de goût. Le sommeil, ça me l'a tué. Alors si tu me veux pas, ou je meurs ou je deviens fou. Tais-toi, imbécile, tais-toi, allez, viens. J'avais qu'à lui dire la source. Et maintenant, ils joueraient encore de l'harmonica. Personne ne le sait. Mais quand même, j'ai honte devant tout le monde.